Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karlitang Rovelson Ronghang ahem asor atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen lakh 30 atangka kerap pajir nangji pusi Duarbagori APHLC atum pen kehang pon. May Day arni mesen pen talor pachun pon thekji aphan Nijang Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen pherangke amei kangni pon. Congress MP candidate Joyram Engleng aphan Bokajan LAC angkang Congress arat atum pen kangthum karni ajai mek kedeng pon. APHLC candidate J I Kathar along kedodun atum aphan kangnek joi aputhak APHLC Youth Wing atum pen lamvoi kipi. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Ili Karbi atum kachesong ke malomso aphan erset prungset pen kachesongpo, chesong abang malomso aphi lote ingtonkok titi. Chesong abang chun chitik mate plengple tit abang ke kachesong abang ingtontedet nangji. Bonsitame ili Karbi atum ke phurui kachituk asonsi akelok mate kejut an ledeng konsi aphu-an inglokpet titi. Laso ajok pen aber an abang ke ko-an me kechome hala mate ko-an me kelang me hala mate thekdam longledet ik tilo. Karbi akhei atum ta kebi kachi-os atum ko nangchenek nangchohololo. Puvoiphit sitame ili Karbi atum kachesong abang ke malomso aphan chesongpo ingtonkok titi. Labangso kachesong abang sodak pen akangsai pipe ingkonsi ilitum ke kachesong abang ingtonkok titilo. Lasonsi non Karlitang Rovelson Ronghang pen sitame pangthek thekthe kebi kachi-os atum pen kanghon kajinso avepin pen apran armutdetlo. Lasi labangso kachesong abang aputhak sitame ington nangnelo. Labangso kachesong abang ke sodak pen akangsai longle tik ke ilitum kachesong abang ingtontedet nangpo. Lapen ke Karlitang Rovelson Ronghang ahem asor atum aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen lakh 30 atangka abang ke pivek nangpo pusi Duarbagori APHLC atum pen sodak pen kehang pado pon. Ilitum pini kopi pusi lason kachesong ibeng an ingtonkok titilo. Phirui ketuk ason aphung hi ingdipetpo, akelok ani parodamde ajut ennamde. Lasi ilitum non chethekdam longlo, Surmila Ronghangpi ta dolo, lapen ke Kangthilangso case ta dolo, lapen ke Charchim Prisek apot ta dolo, lapen ke Manja along ta dolo, lapen Jankar Saikia alam aputhak apot ta dolo, lapen ke Borpung chuhet kedam apot ta dolo, halaso incident ta dolo, lapen pini. Ante ilitum Karbi atum kachesong la-an avelo ma? Hangjojo po, we want justice pu hangjojo avelo ma? Sitame ilitum kedabi nangji abang ke lali. Non ilitum kedabi nangji abang ke lalo, lason non kethilot Rovelson Ronghang aporiyar aphan lakh 50 apoisa ladak compensation pinangji a family aphan. Lapen ke CBI inquiry nangji Karbi Anglong, pinangji Karbi Anglong along. Kopi pulo pute CBI inquiry kave kipipe ajoine si pini angrop longbom ilitum. Lason i Karbi akhei aphan nangchenek nangkeholo ke. Non ilitum langdam me, la non kedamtang adeobar la Rovelson Ronghang aphan kepathilot puke. Kepathi ta kachinek thu-an pin mati. Achethok along ketok loksi batai sirkep, aning along ketok yo loksi batai hini ne tokdetlo. Ante laso ke pine jontu januar aphan kepathi asonsi kevoi ni-ai. Laso apotsi nelitum kipuji abang ke alangtum kethilot Rovelson Ronghang aporiyar aphan lakh 30 apoisa pinangji. Laso aputhak nelitum APHLC pu alam chot kali, Karbi Anglong arat atum anta khei chipupe lapen party alam chipupe, dhorom alam chipupe pin pensi lake chesong nangji. Pen nelitum asar abang ke atum ihet ta DC aphan laso compensation alam aputhak abang ke memorandum pajir damlo, pidam-etlo. Laso apotsi nelitum ta Kedamtang There niphai 24 arni kangsam apor malom pangthek thekthe atum pen Karlitang Rovelson Ronghang aphan apran armut pondetlo. Laso aputhak sitame pherangke klembangphu atum pen birta kridun ajoksi EM Surjya Rongphar pen junodak mate aphu keheno pu kipudun ke EM Surjya Rongphar abang chokche piklo pusi Duarbagori APHLC atum pen chejong pon. Pherangke atum keklem kedam chepaduk ajoksi rat atum sitame arnivang sitame birta sitame longdunbomlo. Lasi pherangke atum aphan ke kipudun tot kali, kachoro si pajirdun thu nangpo. Bonsitame EM Surjya Rongphar abang ke pherangke klembangphu atum aphan kelang plot ajoksi lapuson junodak alam sitame ningje haidetlo. Lasi EM Surjya Rongphar aphan abang ke EM anghoi kangniji mate aron avelo. Lapen EM Surjya Rongphar mei kachetongdun along an abang ke pherangke atum an sitame birta kridundedet si kemeji pusta alanglitum pen puthot jongponthu. Atum hoda ajo phirlo hoda kedun ajoine si Surjya Rongphar nanglitum aphan, media atum aphan ingcham pu nangpo abang ke. Kopi pusi nangtum aphan ingcham pu nangpo? Kopi pu laso a-incident abang ke dip thip nangpo ajoine si, paklang det nangpo ajoine, lasonsi je Surjya Rongphar aning kehang ma. Laso media paklang longle. dip thip nangji pusi alangli ahin pen ke kematha dam. Laso abangsi neli tin dam ma jong dam nangkokji alangliphan. Laso alam kipu ke. Nanglitum kopine jirlo phirlo si nanglitum abang ke kecholongle ne kejun longle ne sitame nangtum jirlo phirlo. Nangli keng pen sitame nangdunlo. Je ahokpet abirta long nangji. Ache birta achatai along van nangji pusi nangtum ke kedunlo. Sitame nangtum aphan hadak ke ingcham pu nangputu abang ke Surjya Rongphar mane laso amedia, acha, birta abang ke paklangri dip thip moi pu system si nangtum aphan nangjong non ronglo lapu abang ke. Labangsi lata nelitum ining duklo. Lasi neli pini pachiniji abang ke lalo, pini Karbi Anglong along, Team Karbi Anglong atum laso kithilot, Rower Ronghang atum aphan 30 lakhs apoisa pinangji, aporiyar atum aphan, non kereng-et atum aphan, lapen ke CBI inquiry ke pivek nangji, kali pipe pute nelitum ta chesongpo, lar vel, nelitum pachini abang ke kardom. Theri niphai 27 arni Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlopon Rongmirdan arong along West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei along West Karbi Anglong Labour Union 1 a-founder Manav Kramsa pen kaningjepon ateng ke, kedamtang aningkan ahut semi West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen semi May Day mate International Labour Day semi talondunlo. Lapuson thakthaksi non kevangji May Day mate International Labour Day arni semi talondunji. Labangso ketalonpon along armu chejeng asai semi pedoponji. Labangso along semi Karbi Anglong arat atum kacherap chetodun pen labangso May Day ketalon along alir acham kipidun pen mesen pen ketalon pachunpon thekji aphan semi West Karbi Anglong Labour Union 1 a-founder Manav Kramsa pen chiningripon. Labangso pherangke amei along pen West Karbi Anglong Labour Union 1 a-founder Manav Kramsa, Teron Publicity, T Teronpi Assistant Secretary, West Karbi Anglong Labour Union 1 along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Non kevangji May tarik 1 sitame netum chesik bomlo laso aphansi. Lasi labangso West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong la neli kesengdam a-committee si mane ladak elongvet adim si nelitum katalon padoponpo. Lasi nelitum non kevangji Labour Union pen labangso May Day aphan kapatirpi ponji aphansi nelitum Karbi Anglong arat nelitum kachinghon Karbi Anglong arat atum sitame labangso along nangcherap chetodunji aphansi nelitum Labour Union pen sitame chiningri pon padolo. Ilitum choklem chodam atum laso kacheja kemesenji aphan lapen bidi sore pen chenglok sitame ilitum kepidunji aphan bang akenangsotlo. Ilitum pen thekser lapen riser abangphu atum pusitame abangphutin atum ta labangso International Labour Day abang nangpachetongdunji aphansi nelitum kachiningri pon padolo. Lasi labangso jongjong pen kedengdedetji aphan lapen ke akaprek a-political party atum sitame kedengdedetji aphan abangsi nelitum kachiningri padolo. Lapen komane atum jongsi kachesik tang do pusitame alanglitum kachesiksedetji aphansi nelitum chiningri nangkoklo. Athe ilitum choklem chodam pen keklem rappetlo pulote lasi ilitum la-an sose si mithusenji. Lasi nelitum pen kachiningri abangke chesik nangnelo pu abangsi nelitum chiningrilo. Athe la Labour Union pensi ingthur nangpo pu abanglo. Lasi non kevangji ningdeng phli pen kedengponji abangke ilitum la khela dula sitame padoponpo lapen ke ilitum kadokave ta cherap rap pen nangpo. Lapen abangphu ta jongjelo, kadokave ilitum Karbi Anglong along kedo-an atum sitame klem rap pen nangpo abanglo. Ilitum ke monit atum saide mati, lasi monit pulote ilitum charju thek nangpo apotsi labangso ahut pirthe adang sitame ilitum aphan pachiniji aphan. Athe kam keklem atum ke lake dak Karbi Anglong le kedo pu ahormu kalilo. Kadokave atum ta kachinisi longlo. Apotsi pirthe adang apachethangji apachiniji aphansi armung kachejeng ta padoponji pusi labangso kachesik dolo. Lasi labangso tarik 29 abangke hajar kam le do pusitame apor nangchipidun pen labangso nangpidunji aphan, nangpachetongdunji aphan abangsi nelitum chiningrilo, lasi bipa. Theri niphai 27 arni Joyram Engleng MP Congress a-candidate aphan Bokajan LA angkang arat atum pen kangthum karni ajai mek kedengpon. Sonsi abarim lapen kekangtang kring arat chari asong National Indian Congress non nangkeleji Lok Sabha elections along MP election along kachepatedunji aphan ning kachethe a-Congress a-party pen kachetoidun MP a-candidate Joyram Engleng aphan ke-ongdung arat atum pen rong pen kangthum karni pedopon. MP a-candidate Joyram Engleng aphan kangthum karni pon along LA angkang Silonijan Deopani rong arat atum pen semi kangthum karni ajai mek dengpon. Zindabad, zindabad. Zindabad. Congress MP a-candidate Joyram Engleng pen kaningjepon ateng ke Lok Sabha election kepado ahut abangke Congress a-party ongdung a-vote pen haiponvekpo. Lapen ke MP haidetlo putangte district kethom arat atum akar-i Article 244A pachunponvekpo. Athe Congress a-party asong japo Rahul Gandhi alam chak ateng pensi klemponvekpo puta ningjepon. Isi atum ta laso Autonomous State Demand Committee pu ta amen chivirlo. Lapen CPIML pen chenglok kadokave ta chepadukpiklo, chithi abang pilo. Kang kavejoi atum ta dolo. Lapen ari tekok ateng tekok atum ta la dolo. Laso andolon pen. Lapen hala aning kepung nai nai atum ke hile kaman pen habit dam bang kesong ta dolo. Lasi issue thedung do, political issue abangke Article 244 implement nangji. Non pen nelitum dak keningje chot alam kalilo. Nelitum a-leader Rahul Gandhi ningje alam. Nephi a-commitment ne paplengpo. Lasi non abangke monit atum. Aphrang ke rong rup asok ka job card choklem ta long poisa. Jadi sarpi sarpo atum ta old age pension long. Lapen apran keheno atum ta pini Bikolanggo pension ta pini ta long. Lapen MEP atum ta long, lapen pini pinan do thekthedet ta dokoklo latum ta poisa long. Lapen LAMPS along le dam ta sang ta ongdung dong kedam. 5 kg. Ini lahai ta biar. Non abangke rat aphan kechongthui long. Anpen Modi keningje abangke kisan atum aphan mane la kene kheti choklem atum aphan sai kheti atum aphan a-income double nangklem. Double kalo, kejor sok punoi, sang punoi, ajat punoi, kechojor ram abang ador ave. Seta tax ketu nang abang phusasa. Si dukani atum punoi, khetiok atum punoi, lapen rong rup thang pini do rat atum sung abang non komilo. Lasi chingrum-etlo, nelitum abang non ke, tahai pachobei a-party aphan atum nangkok, parem nangkok. Dak Congress ke ko-an ma kedo a-worker atum ta dunde, jok ta dunde, amethang jongjong atum. Kanhok ave. Kanhok ya ta ave. Nangke ne kachini ateng ke apo ex MP amat ta dunde. Le kupulo nangtum pupo. Ke complain pu ke. Neli pu di jam abangke Dhansiri aroi. Sa kangvui asamus pen, samus isi enam det ba lang kekom ma, kekom ke ma chinine. Angthek ave. Non Lok Sabha kilik along APHLC pen karjapdun J I Kathar mei kangnipon kedopon along RVRA pen keton banghini atum aphan semi BJP along klembang pu IT cell atum pen kangnek choi aputhak APHLC Youth Wing Central Committee atum pen pherangke amei niponsi lamvoi pipon. APHLC a-candidate J I Kathar aphan kachinghon kedokok ajoine pensi aning keme pen lapuson asai choklemdunlo. Lapuson keraikomdunji aphan semi sai klemdunlo. Bonsitame inut banghini BJP klembang pu IT cell atum pen kipudun tot labang banghini ke Rongkhelan arong boiler avo-ok kachejor atumsi court chingthangsi lapuson asai klemdun pusi kiputot. Bonsitame boiler avo kachejor atum keklembang ke kehingno kali. Bonsitame boiler ok kachejor sitame isi kachingthur avarsai lo pusi alangli pen jongpon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kedo non kachiribom atum non ove kimi ariso ejang atum aphan lapuson avarsai kipipon thekthedet ajoksi sai jokje pen vo-ok semi chejorpon nangkoklo pusi APHLC Youth Wing Central Committee akonchunbang Sersing Bey pen ningjepon. APHLC pen mega rally dolo, halabangso mega rally ahut nelitum APHLC klem rapet asong japo atum aphan, itum a-candidate akehai J I Kathar aphan ka-protect dunji aphan, alangli adung arai kopine lam thanbom ahut sitame, dambom ahut sitame, kopine akenang dokok tahai pu aphansi nelitum chingki chethansi alangtum ning arongchen pen alangli dung guard ahisap ason athak dodunlo. IT cell atum photo abang upload pam, ekdom uthai pame pamesi, screenshot en pame pamesi alanglitum aphan ka-condemn, kapatherak. Vo-ok kejor atum chot bo. Langtha yo Rongkhelan asor kalima. Lapuson kiputot abang ke chokche. Lake therak meme alam. Alanglitum ta bang bang ason sakuri klemlong pen keplang standard kedoji aphan alangtum ning hanglo mene. Seta alangtum sai jokje. Lapuson akam ta alangtum klem nangkoklo. Seta me ihi pen langdam pulote, vo-ok kejor, han kejor ke lake kaheno asai kali lake, kemesen akam lake. Ha? Seta me alanglitum lapuson alangtum aphan condemn, kiputot kepatherak abang ke, lake Karbi Anglong arat ta lake ningduklo lake. Lasi la-anchot ta kalilang, MP, di ex MP Horen Sing Bey, alangli mata kedamtang arni ladak Amarsing Tisso akehai aphan candidate welcome ahut rat athengno si kaningje. Langtha jo. Ok kejor atum aphansi security kechibipon. Ha? Ekdom suit boot, chosma chethon pamesi J.I. Kathar alongsi karjap do. Are, alanglitum suit boot kachingthangji aphan a-ot ave ma? Lake keplang atum aphanlo ma lahai suit boot kachingthang nangji? Han kejor atum, vo-ok kejor atum, lason kachingthangji, mesen asoi ape ri kachingthangji aphan a-ot ave ma? Ha? Alanglitum aphan lapu chosma ta kachiko aphan ta puset lang. Lake inut a-MP lo. Lasi lapuson a-ot langno alam pen kaningje abang ke Horen Sing Bey akehai aphan tame nelitum ahin pen condemn. Non aphi lapuson ke kaningjeji detji aphansi nangchoningri pon thulo. Rat ahongjai along thalang. Ahokpet alam abang ke, jongsi Horen Sing Bey aphan jongsi BJP along non ason mai meeting along ponver pen lam pathanver pulote, BJP party ke ta rempo, lake itum chinilo. Seta kerem ta abisi lo non kerem thuji alangli pen ajok. Vote abang ke minus pu lake, minus pi khangjang lo. Arnisi a meeting along alangli lapuson alam kene pen apot han kejor atum, vo-ok kejor atum, phak-ok kejor atum, bi-ok kejor atum anta aning dukpikpaklo pusi nelitum aphan birta nangpale. Itum aphan lapuson nangkelang rop abang ke nelitum ta ning duklo lasi. Lasi kevangthuji arni ke alangtum aphan asap ta chedon unde pusi alangtum ningje. Langtha. Lasi lapuson alangli lam kaningje abang ke rat athengno kedukdet aphan kelang rop pen lam kaningje abang ke chokche ingtong nangji. Mesen lam ningje non he. Karbi Anglong pachingthurji aphan kosonsi non kevangthuji arni kam keklemji ma? Nelitum ke lason kemang lo do, vision ke ason lo. Lahai alam le rat aphan than un he. Rat aning sami ke. Non ke alangtum a-vision alam, keklem kedamji alam chethan thesi, la J.I. Kathar akehai abang ke sorsaji aphan, hala vo-ok kejor atum kiputotji aphansi alanglitum aphan kipu rong abang ke. Lason speech abang ke pi rong ke lake inut a-politician speech kali lake. Chokche lake. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.